L'atout, ennemi naturel ou allié méconnu. Découvrez un remède naturel pour apaiser votre gorge. Qu'est-ce que l'atout? L'atout est un réflexe naturel du corps qui vise à expulser les substances irritantes telles que les particules de poussière, les microbes ou le mucus des voies respiratoires. Elle peut également être un symptôme de diverses affections, notamment les infections respiratoires comme le rhume, la grippe, la bronchite ou la pneumonie, les allergies, l'asthme, les reflux gastro-œsophagiens ou même des problèmes plus graves comme les maladies pulmonaires obstructives chroniques ou le cancer du poumon. L'atout peut être classé en 2 catégories principales. L'atout productive qui produit du mucus ou des sécrétions et l'atout non productive qui est sèche et ne produit pas de mucus. L'atout peut être aigu de courte durée ou chronique persistante pendant plusieurs semaines ou mois. Comment traiter l'atout? Les traitements de l'atout varient en fonction de la cause sous-jacente et peuvent inclure des médicaments, des changements de mode de vie dans certains cas, des interventions médicales et des remèdes maison. Parmi ces recettes maison se trouve celle-là que l'on peut faire avec seulement 3 ingrédients. Le secret, un mélange simple de citron, d'ail et de miel naturel. Chaque ingrédient jouant un rôle crucial dans cet élixir qui booste la santé. Pour ce faire, nous aurons besoin d'un citron. Le citron étant riche en vitamine C, il booste non seulement le système immunitaire, mais agit également comme un antioxydant aidant à nettoyer et purifier le corps. Une gousse d'ail. Connu pour ses puissantes propriétés anti-inflammatoires et antibactériennes, l'ail est un guerrier contre les infections et un promoteur de la santé pulmonaire globale. 100 à 150 grammes de miel naturel. Le miel agit comme un suppresseur naturel de l'atout, apaise les maux de gorge et est chargé d'antioxydants, contribuant à la capacité du corps à lutter contre les infections. Préparation du remède. Commencez par presser le jus du citron, peler et hacher finement ou râper la gousse d'ail pour s'assurer que ces huiles bénéfiques soient libérées. Ensuite, dans un bocal propre, combinez le jus de citron, l'ail haché et le miel naturel. Remuez le mélange jusqu'à ce que tous les ingrédients soient bien intégrés. Laissez le mélange reposer pendant quelques heures ou, idéalement, toute la nuit. Cette période de repos permet aux ingrédients de se fusionner ensemble, améliorant la puissance du remède. Mode d'emploi. Prenez une cuillère à café du mélange chaque matin à jeun. Cette routine non seulement soutient votre santé pulmonaire, mais fortifie également votre système immunitaire, vous préparant à affronter la journée. Ce remède naturel combine les propriétés apaisantes du citron, les bienfaits antimicrobiens de l'ail et les propriétés apaisantes du miel pour aider à soulager la toux et à calmer l'irritation de la gorge de manière naturelle. Il est plus qu'une simple solution rapide pour une toux ou un boost temporaire à la santé pulmonaire. Incorporez ce mélange simple mais efficace dans votre routine quotidienne peut être un pas vers non seulement un système respiratoire plus sain, mais un corps plus fort et plus résilient, capable de repousser les maladies. Alors, pourquoi ne pas l'essayer? Économisez du temps et de l'argent en utilisant cette astuce simple et efficace qui facilitera votre vie en un clin d'œil. Pour ne rien manquer de nos astuces exclusives, abonnez-vous dès maintenant pour recevoir des conseils pratiques, des astuces utiles et bien plus encore. Ensemble, explorons de nouvelles façons de simplifier la vie et d'apprendre chaque jour.